de dioses misteriosos y de fieras. Ochu y fa, o patata chango y de maga. Ochu y fa, o patata chango y de maga. Tierra de la África llorada, de río caudaloso y cielo azul. Tierra de la África llorada, de río caudaloso y cielo azul. Y aquí, si el negro mira la hembra blanca, y aquí, si el negro mira la hembra blanca, tabú, tabú. Gracias, Paquito, muchas gracias. Nos gusta mucho estar aquí en Tierra Incógnita, sí, porque Tierra Incógnita es un rinconcito de Ginebra que nos ha cambiado la vida a muchos. A nosotros al menos, ¿no? Y ellos nos quieren muchísimo, nosotros los queremos muchísimo. Entonces tenemos que agradecerle siempre a Yasmina, a Daniel, a Liliana, a todos los hermanos de aquí del Centro Cultural Latinoamericano Tierra Incógnita. No todas las comunidades tienen un centro cultural que hace tantas y tan buenas actividades aquí. Así que Pablo Neruda, que es poeta, como saben ustedes, chileno, para Daniel este poema de Pablo Neruda. Porque es un poema muy especial y Daniel es como Pablo Neruda, que cuando fue a La Habana, él quiso bailar con los negros. Pablo Neruda estaba una noche de carnaval en el edificio Foxa, donde vivía. Ustedes saben que Cuba se ha caracterizado porque la izquierda latinoamericana intelectual, y no intelectual, simplemente obreros, en fin, cuando han habido esos golpes de Estado, esas situaciones políticas difíciles, Cuba ha abierto sus puertas y ha acogido a hermanos latinoamericanos de todas partes, ¿no? Y entre esos intelectuales estuvo Pablo Neruda en un momento muy difícil para él en Chile, y él fue a vivir a La Habana temporalmente. Y allí escribió un libro pequeño que se llama Neruda en La Habana. Y de allí, en Marcela, para ti, para tu mamá, para tu niña, que es medio chilena también, para ustedes, por favor. Sí, este Neruda, no sé si lo conocen. Este Neruda, que él tuvo que escribir allí esa noche de carnaval, dice que cuando está el carnaval habanero en su apogeo, es el único momento en que los habaneros no pueden ver el mar más allá del malecón. Porque hay una serpiente humana que va engordando, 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 y que el mar desaparece con el paso de la conga, ¿no? ¿Verdad, Pelé? Mi compatriota que está aquí. ¿Eh? Y entonces, pues Pablo Neruda, mirando esa noche de carnaval, escribió este poema que a mí me parece hermosísimo, muy raro en su obra, ¿no? Muy diferente a todo lo que había escrito. Y después que lo terminó, tal como dice el poema, según cuenta Pablo Neruda en una anécdota, lo que hizo fue cerrar la puerta de su apartamento e irse a bailar con los negros de La Habana. Negros del continente, al nuevo mundo habéis dado la sal que le faltaba. Cuando nació de una pareja negra, el baile de la sangre y de la gracia.
los zapatillaros, hoy tengo el cuerpo molido. Anoche fui a jarabear donde el parque está remolino. Y de tanto jarabear, hoy tengo el cuerpo molido. Que me agarró por mi madre, que no era su prendo. Yo te lo juro, compadre, que González de ese adentro. He bailado marinera, agua y nieve siempre tengo. He movido pa' cadera, sí. Sin me pinche pa' los huesos. He bailado marinera, agua y nieve siempre tengo. He movido la cadera, sin me pinche pa' los huesos. La pancha, remolino, y al otro para no, que ese blanco cuartito de su negro callejo. ¡Viva la pancha, remolino, y al otro para no, que ese negro cuartito de su blanco callejo! Y de cortar hasta morir la caña, y de cuidar los cerdos en el bosque, y de cargar las piedras más pesadas, y de lavar pirámides de ropa, y de subir cargados las escalas, y de parir sin nadie en el camino, y no tener ni plato ni cuchara, y de cobrar más palos que salario, y de sufrir la venta de la hermana. Thank you.
Virgen de la Asunción bailando un baile andaluz. Alza retando la frente, cruzase al hombro la manta, en arco el brazo levanta, mueve despacio el pie allí. Con los tacones del tablado, saber como si la tabla fuera tablado de corazones, y va el convite creciendo en la llama de los ojos, y el manto de fuego rojo se va en el aire meciendo. Súbito, de un salto arranca, húrgase, se quiebra, gira, abre en dos la cachemira. Caminar sin la
Ese fue uno de los primeros lugares que yo visité cuando estuve aquí en Ginebra, la tumba de Jorge Luis Borges. Porque en Cuba se dice mucho Jorge Luis Borges, porque en Cuba, a los cubanos nos gusta muchísimo la poesía de Jorge Luis Borges. Nos identificamos profundamente, sobre todo con algunos poemas de él. Es una pena que Borges no le haya hecho un poema al ron. Pero bueno, se lo hizo al vino. Salud. Este es un vino argentino, que además está muy bueno, y lo estoy promoviendo desde este escenario. Que se lo beban aquí en Tierra Incógnita, porque de verdad que está muy bueno. Salud para todos. En el bronce de Homero resplandece tu nombre, negro vino que alegras el corazón del hombre. Siglos de siglos pasan que vas de mano en mano, desde el grito del griego al cuerno del germano. En la aurora ya estabas, a las generaciones les diste en el camino tu fuego y tus leones. Junto a aquel otro río de noches y de días corre el tuyo, que aclaman amigos y alegrías. Vino, vino, que como un Éufrates patriarcal y profundo vas fluyendo a lo largo de la historia del mundo. En tu cristal que vive, nuestros ojos han visto una roja metáfora de la sangre de Cristo. En las arrebatadas estrofas del sufí eres la cimitarra, la rosa y el rubí. Que otros en tu leteo beban un triste olvido, yo busco en ti las fiestas del fervor compartido. Sésamo, con el cual antiguas noches abro, y en la dura tiniebla, dádiva y candelabro. Vino, vino del mutuo amor, o la roja pelea, alguna vez te llamaré, que así sea. Traigo mi isla debajo del brazo y todos me preguntan, ¿es un cocodrilo verde? Yo les digo que sí y me sonrío, eternamente verde. Crucero entre las dos Américas, mi isla es una gota de esmeralda ceñida por los mares, y en ella baja a prolongarse el sol. Qué largo incendio de maracas sobre la piel del cocodrilo sueña, qué repiquetear de bombones, qué crepitar de cuerdas. Para el amanecer feliz de las guitarras, ningún pájaro duerme. Toda la música de mi país es verde. Noche cubana, morena bonita, de alma sensual. Con tu sonrisa de luna y ojos de estrellas, bosque susurro de frondas y arrullo de mar, besas con prisa y tu abrazo es calor tropical. Noche criolla, que junto a ti no quisiera soñar, llena la luz de dulce sonrisa, no quiere besar. Negra bonita,
caderas, en tus brazos morimos. Quiere vivir con romance, mi alma bohemia. Esta es la guitarra que amo. Palmeras. La luna va a los riachuelos a lavarse la cara y a perfumarse el pelo. ¿Cómo es la mujer de tu isla? Los hombres incitantes me preguntan. La mujer de mi isla es tan hermosa como la mujer de Tahití. Es gozosa en el amor. Tiene el deseo a flor de piel. Y además sueña. Nuestra criolla sueña, conoce del ungüento de la palabra dulce y prestigia el amor en sus caderas. Te da un beso y suspira. Otro beso y se entrega. Pero en el hilo de su voz callada palpita la ancha voz del universo. ¿Cuánto vale esa isla? Pues mira. Para los que nacimos en ella, vale mucho. Vale tanto que no la paga todo el oro ni toda la gloria del mundo. No la vendo. Traigo mi isla debajo del brazo y a nadie se la entrego. ¿Quién ha visto que una mujer con orgullo quiera vender un cocodrilo verde? Bueno, hablemos un poquito de los poetas que hemos escogido y los autores musicales que hemos escogido para esta velada. Este poema es de un poeta muy poco conocido en Cuba y en el extranjero, este poema que acabo de decir y que se llama Cocodrilo Verde. Es de Ernesto Matute, un guantanamero. Es una pena que Guantánamo sea conocida hoy en el mundo por cosas que no tienen nada que ver con las tradiciones culturales hermosísimas de esa ciudad, donde hay poetas como Ernesto Víctor Matute
y donde hay ritmos como el changüí, el nengón, que haya sido la cuna de tanta música hermosa, de tanta cultura hermosa, donde hay además unos carnavales maravillosos, donde hay unos asentamientos haitianos que han dado un mestizaje volcánico, en fin. Y que además yo nací muy cerquita de allí, porque yo soy oriental, y he nacido en el campo, en los alrededores de Guantánamo. Por ahí vamos con ese poeta. Ahora vamos a trabajar otro poeta, que no por casualidad es cubano. Los cubanos ya ven ustedes que no somos nada nacionalistas, no nos gusta hablar de la isla. Entonces, este poema es de Virgilio Piñera, que no solo es un gran, gran, gran poeta. Esta cosa se baja, vamos a... Bueno, Virgilio Piñera no solo ha sido un extraordinario poeta, sino también un tremendísimo dramaturgo cubano y escritor de ensayos, un hombre muy fértil de la cultura cubana. Bueno, el primer tema que tocó el maestro Paco Chambi, ¿cómo se llama y a quién le pertenece? Bueno, no sé cómo se dice, es un tema de Brasil, no sé si es muy sencillo. Que se llama Los sonidos de las campanas. Sí, el autor es Fernando. Bueno, pues ya ven. Y el segundo tema es un tema cubano, la canción Noche Cubana de César Portillo de la Luz, que también es internacionalmente conocido. Y vamos a ver entonces por qué hablamos tanto de la isla, esta isla a la que queremos tantísimo, de Virgilio Piñera, este poema que se llama Isla. Lore, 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 aunque estoy a punto de renacer, no lo proclamaré a los cuatro vientos, ni me sentiré un elegido. Solo me tocó en suerte, y lo acepto, porque no está en mi mano negarme, y sería, por otra parte, una descortesía que ningún hombre educado haría. Se me ha anunciado que mañana, a las 7:06 de la tarde, me convertiré en una isla. ¿Sí? Isla como suelen ser las islas. Mis piernas se irán haciendo tierra y mar. Y poco a poco, igual que en un andante chopiniano, empezarán a salirme árboles en los brazos, rosas en los ojos y arena en el pecho. En la boca, las palabras morirán para que el viento, a su deseo, pueda ulular. Después, tendido como saben hacer las islas, mirando siempre allá al horizonte, veré salir el sol, la luna, y lejos ya de la inquietud, diré muy bajito, ¡oh! ¡Así que era verdad! Lole, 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 podría pisar tierra firme, porque me inhibe. Amo esa isla, yo soy del Caribe. Amo podría pisar tierra firme, porque me inhibe.